Ina Zomi sungah lungdamna thu i gen tak ciangin, sandan zong a tamzaw kibang phial ci mai ni, Zomi sung bang hi piak leh. A diakin Protestant te a dingin kibang phial lel. Hi mah ta se leh, Lai Siangtho sangkah i hihna tawh kizui in, tua lai munah lungdamna thu, gupkhiatna thu sandan kibang lo ahih lam, nam nih nam thum a om lam pen i muhna tungtawnin a koi man zaw ding hiam cih leh, bang san, amau sannate, mede ei a tawh kibang lo sanna dangte zong a hi thei dinmun mah a ding hiam? Tuate leh enten ah bangci muh, bangci kalsuan ding cih, mede ei pat ciangciang, Topa in hong telsak dan ciangciangin a kikum to leng cih lunggulhna nei hiam? Ina hih lai munah bang hangin a hi hong tel ka hiam cih leh, nidangin na bel kei zong hih AG te upna ci ding hi a, Arminian te upna ah gupkhiatna i cih pen Pasian i hong piak hehpihna, tua pen upna tawh i san tak ciangin ah gupkhiatna kingah hi ci-in ah, tintan khawng ahi zongin ah, camping khawng, crusade khawng a kigenna tungtawn mahin, hih Pasian i hong piak hehpihna tawh hong piak hih lungdamna thu pen keimah mah in zong upna tawh ka na sang a, tua panin ah Topa i hong tatkhiatna thu sangin ah lungdam takin ah nuntakpih to ka hihna thu a masa in ah hong pulak nuam ing. Hi mah ta phial leh Lai Siangtho sang ka kah tak ciangin ah bang mu ka hiam cih leh, a tua upna bek na hi het loin ah, pawlkhatte pen gupkhiatna ngah ding mite ahih leh Pasian in ah teeltuam nei ngiat hi. Tuate bekin ah gupkhiatna ngah thei hi ci ahi zongin, ahih kei leh hih lungdamna thu pen Pasian i hehpihna, itna panin ah hong pai ahi mah bangin, tua pen upna tawh i san kul a, tua upna tawh sanna pen gamtatna tawh i lakkhiat tak ciangin ah gupna kingah pan hi ci-in ah a gen om hi. Gentehna bangin hi na hi leh, tui kiphum lote, mede hih sepkhiatna, gamtatkhiatna, tui kiphumna om lote pen a gupna ngah lo hi. Tui kiphumte bek gupna ngah ding hi ci ahi zongin ah tua upna pen om to hi. In tuate man le man lo cih ka lungngaih kawmkawm in ah, a koi pen man pen ding cih ka lungngaih kawmkawm in ah, Lai Siangtho ka simsimna sungah Roman a lian 10, Rom laikhak a lian 10, a neu 10na sung ka simkhak tak ciangin ah ka lungsim ah hong kilawng mahmah khat om in, tua lai-ah bangci-in ah na kigelh hiam cih leh, Lai Siangtho kiman ah hong sim ning in. Rom laikhak a lian 10, a neu 10na sungah hih bangin ah na kigelh hi. Bang hang hiam cih leh lungsim a upna in dikna hong ngahsak a, kam tawh pulakna in hotkhiatna a piangsak hi. In hih lai munah bangin ah ka lungsim hong lawng kha pen hiam cih leh, lungsim a upna in ah dikna hong tangsak hi ci. I upna in ah dikna hong tangsak. Ahi zongin ah kam tawh pulakna in ah hotkhiatna ngahsak hi ci. In ah tua lai munah kei telna ah ci leng nidangin ah hih Pasian i hong piak gupkhiatna pen hehpihna tawh hong piak hi a, tua hehpihna pen upna tawh i san nak leh sepkhiatna bangmah kul lo in ah, gamtatna bangmah kul lo in ah gupna kingah hi ci-in ah a kizak, ka zak a ka theih a, tua zong ka up mah ahi a. Ahi zong hih ka sim a kipanin ah tua Pasian i hong piak gupkhiatna, hehpihna tawh hong piak pen upna tawh i san khit tak ciang i kam tawh pulak kul lai hi cih khat ka lungsim ah om in ah, tua leh hih kam tawh pulakna pen bangci dan ahi diam? Gentehna in ah, gamtatna ci ding maw, ahih kei leh thukkikna ci ding maw, Kawlte pau hi leh a loh ci ding maw, ahih kei leh tongpiam muh ci ding maw, Mangpau khawng zang se vial leng, hih pen huak kici thei ding maw, ahih kei leh action mate, hih bangci a respond na cih khat in a kila thei diam. Tua bangin a la ding hi leng hehpihna pen upna tawh sangin, tua upna tawh i sankhiat tak ciangin i kam tawh i pulak hong kul a, tua a pulakte pen gupkhiatna ngah pan hi ci-in ka lungsim ah ka ngaihsun a. Tua hangin ka lawmte tawh ka kikupkhopna uh ah ken hih tungtawnin question dotna ka nei a, a zenzen in mi khat in tua Pasian i hong piak gupkhiatna pen, Pasian i hong piak hih hehpihna tawh hong piak gupkhiatna pen upna tawh a sankhiat takteh a kam panin pulakna nei vet lo bang hileh amah pen hotkhiatna a ngah takpi diam? Mi khat in lungdamna pen sang, a lungsim pana sang um i ngei ci. Sang in ahi hang a kam pana khat vei zong pulakna nei lo. Kawlte i pau zang leng huan khan vet lo maw? In a Manglai hai le profess ci in tua profess na nei vet lo in tua pi in hong om to dingin ciang a nuntakna hong si bang hi zenzen le, hong bei bang hi zenzen le, tua hun takteh a kha pen vangam a tung diam? Gupkhiatna, a kha in gupkhiatna taktak a ngah diam cih dotna ka nei a. In ka dot khempeuh in za a za hong sang thei lian, hong dawng thei lian om kei. In ahi zongin tua hong dawn thei om loh manin amau a man lo hi cihna zong hi pah tuan kei in. In kei muhna sungah mi khat pen tua Pasian i hong piak lungdamna upna tawh a sankhiat tak ciangin tua upna pen dikna tanna hong hi a, tua khit takteh i kam tawh i pulak khiatna a tawm pen in mi zak khat peuhpeuh i zak ding ahi zongin i pulak ngeingei kul ding hi ci-in kei bang ka ngaihsun hi. Tua pen hih Roman 10, Roman laikhak a lian 10 a neu 10na sungah a kigelhna thu hi in a huh ding Lai Siangtho ahih leh mun nih kong teel kik a, tua enkhawm leng nang bangci na muh hiam mane sia. Tua khit takteh hih kei muhna pen nang bangci na muh a, ciang tua khit takteh nang zong na muhna le na sanna mane hong gen to in tua lungngai to khawm leng a lunggulh hiam. In a huh dingin kong teel in Mate a lian 10 a neu 32 le 33na hi ding hi. Mate a lian 10 a neu 32na le 33na. Tua lai bangci kigelh hiam cih leh, tua hi a, mite mai-ah kei hong pulak mi peuhmah vana ka Pa mai-ah zong ka pulak ding hi. Mite mai-ah kei a hong nial mi peuhmah vana ka Pa mai-ah zong ka nial ding hi. Hih na zong pen mite mai-ah Pasian Topa Jesu pen Gumpa Honpa in sang ing ci ahi zongin, Pasian Tapa i sang ing ci ahi zongin pulakna hong dawksak hi. Mite mai-ah hong pulak lo mi khat ka Pa mai-ah zong ka pulak kei ding hi. Mite mai-ah kei lamah hong pang lo mi khat ka Pa mai-ah zong ka pang kei ding hi ci-in a genna ahi hi. Tua khit tak ciangin Johan laikhak masa a lian 4 a neu 15na khatvei hong sim nuam ing. Johan laikhak masa a lian 4 a neu 15na ah hih bangin na kigelh hi. Jesu in Pasian Tapa hi ci-in a pulak mi peuhmah sungah Pasian om a, tua mi zong Pasian sungah a om hi. In hih teng thum i et takteh kam tawh pulakna pen na thupisak mahmah ci ni. Up ziau cih dan hi lo in, tua i upna pen kam mah tawh pulak tektekna i a thupitna, tua i a manphatna na thupisak in na gen pha mahmah hi. Tua hi takteh kei muhna ah, kei sanna ah ci leng, a Mangpau in gen bang hi leng, Grace plus faith plus action is equal to salvation ci-in ah kei bang, kei muhna hong om hi. Hi-in ah action ka cihna ah hih nasep action lam a gen hi lo in ah, huak a gen hi lo in ah, respond na mene, thu tawh respond kikna, nasepna, khut tawh nasepnate hi lo in ah, thu tawh kam tawh pulak kikna, tua respond na pen ken ah action ci-in ah ka na la a. Hi-in tua tungtawn ah mene sia nang i muhdan nong hop kawm in ah kei muhna zong bangci na sa hiam cih khat nong gen thei dia? Okay. A masa in ah John 3:16 pen tua ciangin ah Roman 10:10 ah pen bel, Paul i a gen nop taktak, a gen nop pen bel hih upna man taktak a nei, Jesu a um taktak, genuine faith ci ni mah. Upna man taktak a neite pen bel a sungah sel lo e, dai hi het lo. Genuine faith is not hidden. A sungah i selcip lo in ah, muhkhiat ding a, muhkhiat theih ding a kipholak e. Pholak khiatna a gen nopna in ah, upna man taktak i nei a leh tua in action ah, tena na cih mah bang de, action, tua in upna man taktak i upna i neih taktak a leh tua pen paikhia mate, action paikhia. Tua i upna pen i neih taktak a leh, Paul i a gen nop taktak, muh theih ding a activity, i action te zak theih ding, mite i muh theih ding, zak theih ding a, en zong, tike upna taktak i neih a leh tua pen mite up theih um, visible. Nang lah san belbel kuamah, ai hang, nang tungtawn nang paikhia up, bai a muh theihna hi ding. Cih khat in ah Paul i ka cih zomna, faith is not hidden. Mate, real faith, genuine faith hi leh, bang ngen, genuine faith hi leh visible and active ci ve. Muh theih leh i neih taktak a leh. Tua ciang a dena, mate a i gen mah bang a, pa mai ah, tua mah bang a, i neih taktak a leh, i neih lopi kigen ngam lo e. Tua ciang a, i neih taktak a leh, i neih taktak a leh bel kipulak khia, ngen khia. Upna i neih taktak a leh, i upna pen bel, tua ciang a la zong, I won't quiet cih bang a, cih dan mah de, om in ah, I won't be quiet. My God is so big, so. I neih Pasian hih zahta a lian, hih zahta upna lian nei in ah, bang a selcip ding? Kei a pen bel, upna man taktak leh bang a selcip ding hiam? Muh theih lak theih ding a kipholak lo ding hiam ci-in ah Roman 10 ah. Tike upna man taktak pen muh theih lak theih ding a kipholak hi, action. Respond maw, i respond kik in ah. Tua ci-in ah grace, tena grace plus faith plus action ci mate. Kia lampang mah leh plus hi lo zaw in ah, grace alone through faith. And then plus bang zong pai leng. Khat bang leh thalawh. Grace pen bel tena i gen mah bang in ah unremitted. Ei thalawh, ei sep zawh thei leh, ei tawh kituak lo, kilawm lo. Cih manin salvation limlim ah ei sep om lo e. A kipan a tawp dong Pasian i a sep vive, Pasian, God alone. A kipan a tawp dong pen Pasian sep in ah. Tua ciang a, ei thalawh khat zong om lo. Upna, i upna tawh en thalawh hi hang, tua bang hi tuan lo. Pawlkhat ten na up a leh, i upna in thalawhsak in, i upna in va an hi lo, va thalawh hi lo in ah, i upna in sang. Accept ci mai ni. In kisang, i upna in faith in ah hong sangsak in ah. Tua ciang a, faith, tua ciang a, faith, real faith hi leh, genuine faith leh, action hong pai ni. Cian den a na ci mah bang, action. Au nai tua, luhei gamta den cian. Tua action taktak, faith taktak, action taktak, man taktak i nei a leh, kei ngaihsun, kei upna bel, work hong pai leuleu. Tua dan hi.